Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, kïn ye dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhil ke piɛl guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin cë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔŋ ku piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc. Wundït ë rɛ̈k jɔ̈ɔ̈k de Manden. Wundït ë rɛ̈k jɔ̈ɔ̈k de Manden. Wundït ë rɛ̈k jɔ̈ɔ̈k de Manden. Kuaŋ Majuŋ Yar Miɔɔk. So, kë bï rɔt kɔn looi, kë ŋic ëbɛ̈n aye gɔl arëët ke Bɛ̈nydït. So, mɛn, ma luɔɔr aba cɔɔl, tɛ̈n bï kɔc bɛ̈n gäm lɔ̈ŋ, ku buk jɔ lɔ luɔi daic. Leec alɛɛc Kërtho, ku leec alɛɛc Kërtho, kë cïn bɛ̈n piny nɔm ba wɔ yen athiɛɛi. Rɛɛc cï wɔ duut, go bɛ̈n Kërtho, wɔ ke lɔn ke. Aleluya, Baba. Aleluya, Nyam de ɣɛɛr. Aleluya. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Mïth akë kuat cak röt cuɔt tënë alääu, cän bï kɔc yiic thiɔ̈ɔ̈dë. Wek cak ke lɔ̈ŋ arëët, wek kamaan, wedhie, cuɔt röt, ada go raan lï bɛ̈n, bï jɔ aa lï nyin ciëën tïtï. So, kë bä tueŋ tën, rin cä bak lueel, an cɔl Rebeka Alula Jaŋ Atem, an Yecu Kërtho gam ke dulɔndiɛ̈. So, kë bä tueŋ, ke buk bɛ̈n mat ëlɔ̈ŋ, athiɛɛi, athiɛɛi dït gäi, because kë cɔl baby shower ya miɛt piɔ̈u, ku kë cï rɔt jɔ guɔ looi thïn ëtɛ̈ɛ̈n, baby da cï dhiëëth aka kën bɛ bɛ̈i yiëc, so alïth aa ɣööt. So akën ë miɛt piɔ̈u ku ka lec wo Nhialic ëtɛ̈ɛ̈n, kë dhiëth, dhiëth ë ya kënë yic arëët, kë cïn dhiëth ke kën ku piŋ ke miɛt piɔ̈u dït akööl, akɔɔr bï wo mat ëlɔ̈ŋ, thiëc piɔ̈ndu yic, gäm piɔ̈ndu thiëëc yic, ku bï lɔ tueŋ ëlɔ̈ŋ. Lɛ̈kku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛc ku nhiam Nhialicda Abraɣam, Yithak ku Jakop. Yïn thiëëc awä lajik, kääc piɔ̈u nyɔŋ de ɣɛɛr, në bɛ̈n cï wo guëër tënë yïn Yakoba, wo cï guëër tënë yïn Nhialic, ku yïn thiëcku në riɛldu, gën wook malaikaiku, bä ke com në lɔŋ biic tëtï Bɛ̈nydït, bä ya biöök kɔ̈u. Nhialic awä, kääc piɔ̈u nyan awundu man cï bɛ̈n ë ɣɔ̈lic tënë, bï wo këde bɛ looi, yïn Nhialic në rɛm, kääc piɔ̈u nyɔŋ de ɣɛɛr, yïn cuk leec luɔi dït ca looi yïn Yakoba. Në miɛt ë piɔ̈u dït tɔ̈ wo thïn, në kë cï mɛnhda dhiëëth ke kën ke bï cau tuɔɔk. Nhialic awä lajik, ke miɛt ë piɔ̈u kënë acuk ŋot ku bïïku, wä wën athiɛɛi, jɔk wok në riɛɛr, bï wok kënë looi Bɛ̈nydït, yïn acak raan ë piny nɔm, ke kɛ̈ɛ̈du. Yakoba, kääc piɔ̈u nyɔŋ de wëi, yïn thiëëc Baba, yïn thiëëc nyɔŋ de ɣɛɛr, kääc de piɔ̈u yïn Kërtho. Wä wën ë ɣɛɛr, luny wo bei, ŋaar wo, ku bä wo tɛɛn apuɔ̈th dhɔ̈n, ku bä wo kɔc ŋot ke cath bïk bɛ̈n ë riɛɛrdu Bɛ̈nydït, në buk ya rëër apiɛth ë yïn, yïn Yakoba, këriëëc ëbɛ̈n aye ku gäi yïn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Lɛc ŋuan luɔk, na cä wo bɛ̈n gäm lɔ̈ŋ, so man, wo bï jɔ lɔ program dai. Kë bï rɔt kɔn looi exits. Exits ke ba ke lueel tɔ̈ ke thïn. So in case of a fire or emergency, so baŋ exit atɔ̈ tï. Ku amam, na ye raan kɔɔr amam, amam tɔ̈ baŋ cïn, kueer wën cä yïn bɛ̈n tueŋ. Raan dɛ̈ ba cɔɔl, ku buk lɔ tueŋ, because piny acï gääu, wok ke bɔ̈ pol. Ee man Gäräŋ, man Gäräŋ aba cɔɔl, na bï kɔc bɛ̈n röt welcome. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ëbën wek kɔc tɔ̈ tën, wek kɔc ëbɛ̈n ë wëlë. Ɣɛn cie jam të cït tënë jam nhial, jam nhial, jam nhial. Ku man thiɔ̈k kääc ɣɛn tën acï piɔ̈u miɛt. Ɣɛn ë rin bï abak kɔn lueel. Ɣɛn ë cɔl Col Thɔn Duɔ̈k. Ɣɛn nyan ë Kɔŋɔr Palɛɛr. Ku ɣɛn tiŋ Adhiɔ̈k. Ka kï ke rou ye kuun kedhie. Kënë ye nyan nyankäi, ku kënë ye tiŋ paandiɛ̈. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt ka cïn këdït ba lueel, wek kɔc cï guiir ë wël, wek cak welcome rin ke Nhialic. Ɣɛn acï bï jam arëët, ɣɛn cï jam ajam nhial të cït tënë. Welcome people. cɔl Emma Acol, man kɔc, abï bɛ looi introduce, kënë mɛ̈r wɔ nïïm, kënë ca wɔ ca bɔ̈ hall ë köölë. So yïn ma, yïn ba cɔl ba bɛ̈n. Rin ke Bɛ̈nydït, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc ëbɛ̈n ë ɣööt yic, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, ku wek ca ke wɛ̈n kam, wek cï ke wɛ̈n kam wun thɛɛr, man Gäräŋ. Rinkï ka bä ke lueel, an jam ëtënë, raan cɔl Acol Bol Giɛɛt, ënë ka jam ëtënë. An, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, tuŋ Padɔ̈ɔ̈r, an, kë baar. Ba bɛ̈n të can jän, Kɔŋɔ̈ɔ̈r aa tïŋ. An, tïŋ Adhiɔu Pakɔ̈c, paan ë Lual. An, ke dït bï kënë, an, man kë raan le Deŋ Atak. Kë can bɛ̈n jam an tïŋ, guiëër awäl ëtënë, ŋa ka bä nyuɔɔth. Bɛ̈n awäl, ku loiku ye kööl ee këpiɛth. Ee baby shower, ënë ka loiku, ku ye baby shower ŋa, kënë ënë ka ka bä bɛ guiir. Alo wo baby shower ye kööl, Acol Riɛm Mabiöör, man Malɔŋ, Akeny Luan Madhap. nhiɛɛr piɔ̈u tɔŋ wook, buk cɔɔl ë kun rin ke mɛnhde, acï lëu ba bɛ waan. Keny Luan kënë, yen ka deŋ man mɛnhde, wek wo baby shower ye köölë. Ayan, we welcome wedhie wek kɔc kuɔ. Bäk duëër apiɛth ɣölic, ke we lääu, we paanden ya cɔl Riɛm Mabiöör, we cak welcome rin ke Nhialic. Amen. We juɔc bɛ̈n ëbën, mɛ̈th ka cök, ku mɛ̈th ka kei, we yak welcome rin ke Nhialic. Wut Amadhau, ca welcome rin ke Nhialic, ku cï nyïïke. Ee miɛt piɔ̈u, en ka jɔku looi ye köölë. Acïn kë piɛth cɔl, kë cɔl lɔ̈ŋ ee kë piɛth arëët. Kun wä le acon thiëëc, goku lɔ̈ŋ ë piɔ̈u tök, go acon guɔ dhiëth, baby shower kën kan bɛ̈n. Kënë aye wo ŋoot ke loiku, ke wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Yen ka ye wo pol, ake thaar ŋa wo dɔm piny. Diɛɛr cï keek tääu, abän keek jam. Wën tueŋ awel, ke kedï cï dïnda tääu, ke wo ya dhiɔ̈ɔ̈k, ku tɛ̈u dïn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ke mïthii ke jɔ guɔ lɔ tɔ̈u ya, cï ke guɔ yök en raan awën yen kamandan puɔ̈n mïthii, ke lueel yen ë täänden kënë. Kënë wek kɔc kuɔ, alë bï lɛɛr bï alë, ke cï ke wok ke jɔ pol, ku cuk dïn ë paanden ya cin tɛ̈ɛ̈u. Ka wo ŋoot wo tɛ̈ɛ̈u dït man thiɔ̈k, acan ku dït abï jɔ ŋoot ke pɔ̈lë, ke ya ŋoot ya kën bɛ̈n. Ee nyin ee dïn awën ë ka cin ku. Acïn dït bä lɔ thïn, aman köl aa le Deŋ Atak, ke baby shower aye nyuɔɔth cï man cï ye nyuɔɔth, Keny Luan Madääp, ee wën ë wën paandï. Yen ke kë lë bä lueel, ë mɛnh Paluan. La be lɔ bɛ̈n wook, ke Luan Gäräŋ, Gäräŋ Abit, Abit Aleer, ku Taŋ Aleer ŋa de mɛn. Raan awën cï luɔi looi tënë cɔn man Biöör Malɛŋ Arɔk, ee tiŋdït de cïn mac, ka cï lɔ̈ŋ looi, raan cï lɔ̈ŋ looi tënë, ee tiŋdït cï kɔc wɛn kam ëbën, tiŋdït alaŋ akɔc, cï kɔc nyïïn kerou, man Gäräŋ Deŋ, ee cuɔm thɔn duɔ̈p. Wo kɔc ku wo ka ë tɔ̈u wo cï jam, jamda ë laar ka tɔ̈u wo cök ciëën, ke yen buk cɔɔl, ku laar kedhie abuk ke maar yic ë laar buk cɔɔl, laar aa Keny Luan. Yen ka buk cɔɔl wo cök. Ku wo paanda, pathoda, ku ke jɔ bɛ yïn makarapon. Na dɛ̈ dï cï rɔt wuɔ̈c alë, ke pän ku wo ke thaar ŋa cï guɔ̈p. Kënë yen ke kë lë bä lueel, welcome aka kë wën cï looi, ke cï kɔc welcome, we cam nyɔk lui welcome, ku gurë lɔ̈k, ee ku duɔl adï. Ɣɛn an cïn dït bän bä lɔ thïn ke aman kɔc. An bï kɔc ëbɛ̈n, ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Yïn ca leec ba. So, ba cɔɔl raan. Okay, Keny Lual Madääp. So, raan de raan tɔ̈. So, raan bɛ̈n yök we, de ŋa thii bä ke bɛ̈n lueel, yïn ca lɔ welcome on the stage. Okay. Na däŋ ë naar Lual Madääp. So, yïn ya bäny, ku tääu, kï bäny. Piɛth Nhialic pïïr. Wek cak lëu wek kɔc cï bɛ̈n ëköölë, an raan jam an ë cɔl Nyibäny Makuek, an ë ɣɔ̈k Pathuyith pan Aɣet. Ku na jɛ ke lueel të cïn athiak, cïn acï thiak ayuäl pa wïïr pan Acuɛɛr. Kë bä ɛn ëköölë ë lɔŋ ë naar. So yïn Acol, yïn ca leec kë cï Nhialic yï tëëkic. Ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë yïn kenë paandu ku jɔ ya ku. Na bï lueel that ye ŋu lɔŋ ë naar ëbɛ̈n, so akëc ë cɔl Akeny Lual, ë jɔŋ kën paan Ater, paan Aluk. So that's why yen bä yɛn tënë, acïn kë dït bä lueel, bä Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Malec, naar wën aca cɔɔl, naar Akeny. My apologies, naar Akeny bɛ luɔi introduce bï tënɔ. Ajuɔŋ, Ajuɔŋ naar. So, na ye dï raan Ajuɔŋ, ke naar Akeny. Tɔ̈, yïn ya luɔi welcome. Pïïr. Ee, yen piɛth acï rɔt yök thok piny ëtën. But an kërë guiir anyway. So, an ë cɔl Acol Lual, Lual Arɔi. An aa dhiɔp Kɔ̈kuɔc, pan Lual. Lakin an ë thiak Ajuk, an tiŋ Ajuk man kääc ëtök. So, kën yen ke tɔ̈ wën cïn Ajuk cɔɔl, ee yen cɔl ke bɔ̈. So, alë ba lɛc thiin bä tääu. So, ë pan Akeny Lual, ku ya pan Lual Math. Na cɔk wun cie mec kan niɔu tën, an kaman, wek cak mɔ̈k kɔc Brisbane. Wo ken kɔn yök, tɛ̈dë yök röt cïn cï arëc, but an kaman paandu. So, an cï bɛ̈n kuɔn tɔ̈ tën. So, tiŋ wän mäth aya welcome, paan Lual, wo ken kɔn yök, tiŋ first time tën, wo röt yök tën tën. So, ca luɔi welcome, ka ye kaar, ka ya cuɔ̈ŋ. So, yïn tiŋ, pan monydu ë paan thiëkic, Ajuɔŋ ë paan thiëkic kuacin. So, wo tɔ̈, nɔn wo röt yïn buk kɔ̈k nyin. So, du rɔt yïn kɛc cï bɛ̈n rɔt bei, yïn cï bɛ̈n paan dït arëët. Kuacin, paan Ajuɔŋ ŋäär ë paan dït. So, yïn ca leec cï cam man kuc wɔ röt, ke wɔ bɛ lɔ ruääi Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɣɛn an, mɛnh nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ke tuŋ Padɔ̈ɔ̈r aya. So, yïn man ën kuɛɛnë, but kɔc acï röt ŋic, kɔc atɔ̈ röt piny. So, kek aa rɛɛc cï ka wek tak piny. So, ë lëu bɛ̈n ka ye ya cï ka na kuɔɔr. Ɣɛn an, ke ya woi paan tiŋ Lual wën ë tanda. So, kënë yen akë tɔ̈u, but wo kuc röt tënë, atɔ̈ around Australia, but acie dɔc wok kɔc cï kɔc wïc në jɔu. But yïn welcome. Yïn acɔl Acol, wän cɔl Acol, yïn welcome. Ë rin ë wut Adhiɔ̈ɔ̈k paan Lual. Ku rin ka Ajuɔŋ ŋäär aya. So yïn ya cä wok wok apiɛth. Malë, welcome. Wek ca lɛc. Thank you. But kë bï baby da, ke baby da, kë bï ye jɔ mɔ̈ɔ̈k ŋa kë bï yen. So, kë bï ye jɔ mɔ̈ɔ̈k, bï ye jɔ nyuɔ̈th piny nɔm. So, kë thiin ya ba tääu ëlä, të ben baby da jɔ welcome. So, yïn ca leec malë. Thank you, Nhialic piny. Yïn ca leec. Raan bï bɛ cɔɔl, ku luɔi welcome, ku wël thiëëk ken bɛ bɛ̈n lueel, raan pan ya Col, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Rɛŋ, ade raan lääu, please, I highly welcome you to come on the stage. Aya bï jam bï gɔl ke we cak muɔɔth kedhie, ke ka man kɔn ëbën. Paan nyandiɛ̈, ku jɔl a ku mäth ka cök, ku mäth ka keny, jɔl a raan ëbën, we cak loor rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke ya cï mɛɛn, ka ba Aba gɔl rin. Ë raan kääc tënë, an cɔl Yäär, Yäär Aciɛɛl Kiir. An nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Apiöl Palɛɛr. Ku an cï bɛ jäl, an cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r ya. An tiiŋ tuŋ Padɔ̈ɔ̈r, acï Padɔ̈ɔ̈r bɛ tëë, an tiiŋ Pariŋ. Nyin kääc an tënë, ka kääc ka ye man Acol Ariɛm Mabiöör. Agɔl ë tënë. Ke ya cï bï ɣet, ke wo cï röt riic amäär, wek kamaan kɔc cän, kënë, alë ba lueel ke emergency, akë rɔt guiir nɔŋ wook, ke wo bï bɛ jam wodhie. So, wo jɔ bɛ gääu määr kënë ka be kɔn bɛ manage. So, akënë ye ke kë cï kɔc a gääu, ke paan ye Acol ye cɔɔl, ku ka cie wo liu ke atɔ̈. So, ke acï bï mɛi, ke thaar acï thök wodhie, ajam acï bï dït. Jam abï thaar abï cuɔ̈ɔ̈tic. Na nɛŋ raan cä la tɛɛm piɔ̈u röör, ke malec, bï ba lɛ̈k malec, ke jam kun kɔn lɔ tueŋ. So, wël ka athiɛɛi acie juëc. Na cï raan tök lueel, ke yen ë ya këda kënë kan. So, ba lɔ tueŋ ajuɛɛrdiɛ̈. Ke wo, ke wo ye diäär ke Pariŋ. Kɔc ë käk kɔ̈k gɔl, wala kɔc ë käk kɔ̈k looi, aa diäär ke tuŋ kë baar, tuŋ Padɔ̈ɔ̈r. So, na kääc, makarapon thok tënë, bï raan ya yen jam, akën daai, na de raan de cï bɛ̈n, lakin ë raan wën ca guɔ tïŋ, na de raan de ca tɔ̈u wärë raan, yen dït yen ke ke malec cï kën an tïŋ. So, lakin raan wään wën, ke rɛ̈ɛ̈r piny ë nyan Diŋ Akol ë nyuɔ̈th. So raan, yen ka bï kënë man nya, yen ka bï bɛ guiir piny. Ku acïn ë dït bäk yen. Athiɛɛi Nhialic pïïr, we ciɛɛr piny apiɛth. Rin cä cɔl Nyandeŋ, Nyandeŋ Akoi. Akoi Nyuɔɔn, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an Padɔl. Nyin kɔ̈ɔ̈c an tënë, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r ayadäŋ, an cɔl man Nyibol an Wac, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r ayadäŋ, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r Baar. So yen ke nyin kɔ̈ɔ̈c an tënë. Acïn bɛ cäk athïn. Cän an ya Kɔŋɔ̈ɔ̈r arëët, so an tɔ̈u lɛ̈ɛ̈n dai, ke tɔ̈ an thïn ka ke tul an Padɔl. So nyin kääc an tënë, ka ye man Acol, sorry, Acol bï ya nyan kääc, wala bï ya nyan, cï man kääc an tënë. So ke nyin Parɛŋ, ai woi kë Parɛŋ, ai woi ye looi. Anaŋ aku tɔ̈u wun ke cï nɔm plan ke wok bɛ jam, ke tɛɛden, ee dï den raan dï cï ben nyinic. O, ka cï Nhialic cï guiëër ɛn ëmënɛn, tonight ke ɛn bɛ jam kë raan Acolic. Ba diäär ke wok ke bɛɛr atɔ̈, tɛɛden acï ke ken cï ke gɔ̈ɔ̈r, acï ke gɔ̈ɔ̈r. Raan lɔ ku bɛ̈n, ke ɛn alë ba wëdiɛn ba lueel, wëdiɛn athiɛɛi, alë ba wään paan Acol. We cak muɔ̈ɔ̈th, wa Madhal Deŋdït, ke we ye wun Adhiɔ̈ɔ̈k, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke ku Parɛŋ. So, athiɛɛi ye kum, kë cä Acol, cïn bɛ bï cak de cïn ye looi, ku acï Nhialic cï tëëc pian ku wëi adï, ee kë piɛth arëët dït. Can ba dhaman ku ba cuɔɔr, ee töŋ ka piɛth arëët. Acan thaar ë ye thiɛɛk nya, ku nen guɔ̈p pïu, acie ke yï pïïr adï. Na cï Nhialic looi, aka woi paanden, ku cä Acol cï dït riɛl Nhialic, ke kënë alë wɔ piɔ̈u yï, ku adhu wɔ Nhialic lɛc. Acïn dït bï lueel thïn, because they cä ya ke miɛt piɔ̈u. I thought run jam kɔc kerou, raan kanitha, ku ya raan Adhiɔ̈ɔ̈k, ku raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku na cï bɛ̈ɛ̈r, acï wɔ bɛ̈ɛ̈r dï, wɔ ka cï këdït awun ka lueel thïn, ka Nyandeŋ Akoi. So we cak muɔ̈ɔ̈th ëbën ëbën, ruëi ka Acol, ku ruëi ka Akei. Akei ala kɔc bɛ̈n aya ka Akei ënë, na ŋuan. Baba dï yï thiëëk paan wan na rou. Ku mama dï adï, pïïu baba dï, ee wɛ̈i Akei adï, ë cɔl Awun Gäräŋ Deŋ Atak, ee paan wan. Ku tiŋ mɛn baba dï, yen dït mama dï, ee Palual. Ë wɛ̈i aa yïn ya gɔ̈ɔ̈r. So ka ka looi kedhie, na thïn ake yïn cäi Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cäi Padɔ̈l, cäi Parɛi, ka bɔ̈ thaa da 3. Ku anɔŋ cïn aya bï bɛ̈n a 9, ku wëi juëc kɔ̈k ca cak abï bɛ̈ɛ̈r bï thïn. Arëk acï ɣɛn thaar Kɔŋɔ̈ɔ̈r jɔt, we cak muɔ̈ɔ̈th wën we diäär raan time de gam ye kun cï bɛ̈n ye kun, ku jɔ raan cie piɔ̈u gam ya dɛ̈, cï lɔ̈ŋ kën wuɔɔk, ee gut ɛn akoor mɛnhdï, ënë apiɛcdï. But anhiar arëët, man Acol Akuany Kueer, ee tiŋ töŋ ë diäär thiek arëët community dai. Acie nin wek ka ŋic, cɔk bɛ ya ŋö, unless den kë cie la thïn. Ke tëde emergency cï man kuany, but atɔ̈ baai ke cie nin. Yen acä ca wan mɛnhdï cuk na ye, ku ba bɛ̈n kë raan cɔk riääk. Ee kënë yen ka bɛ̈ɛ̈r, wën abï dɔc jiɛn baden, na lik bem cak du mɔ̈k thiöök, ka cïn kërɛɛc ca jɔt, ke mɛnhdï ye dhiau arëët dït. Dɛ̈ŋ aya dɛ̈ŋ apology tɔ̈ wook, ke wo ye diäär kɔ̈k, na ya wo tïŋ ke wo rɛ̈ɛ̈r piny, ka cïn cï wo riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Ee rɛ̈ɛ̈c en ka cï rɔt cïn ŋuan arëët nɔŋ wook, en ka cie wek pol. Ku we cak leec, kɔn Gäräŋ Aleer, ee tiŋda, ee tiŋda apiɛth, ee tiŋda palɛ, ku ee tiŋda cie wek pol. So, yïn ca leec, meeting ca tääu, ake ka diɛɛr kuɔn ë wo lim nɛy, ku ka diɛɛr kuɔn ë wo tim dhiëmde dɛ̈ ëtën. Na ŋa ye thɛɛr kɔ̈k miäk, ke ka cuk ke bɛ aa ciɛɛn cän wo cï la mac, wo cï röt dït, wo cï röt dït, sorry. Ku man cï tiŋ de acuït cï ŋa cï arëët piɛth ya, ye wo piɛth nhial. So wo cï piɛth nhial, wo cak leec personal ka ye nyanden. Miëth cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r cak tääu wën, yen ke pol aka kën ku nhial cïn wek. Ɛn abï kɔc tën, man duööt ca leec adäŋ, kë cie yïn ɛn cɔɔl athiɛɛi yïn ca waar. Paan Acol. Acol acï kaac na, ku bï mïthke ke thiëëc la tueŋ, abï ke thiëëc rin ke nhial. Luɔida lɔ piɛth ca leec man cï wun dääu, jam piɛth cï jam. So, ke abï lɔ tueŋ, ke ka ca them ba cuɔt cï të wën, na de kɔc ke cï ke tɛɛm ke rou, ke ka luel ke madhe. So, ruän bï bɛ̈n, ë ruän ë näär pan ë den Acol, ku ka ya wek abak määr yic ëbën, näär ku malë abak määr yic. So, ku wo bï lɔ dhiɛc ku lɔ tueŋ. Kë bï rɔt looi, acï bï ciööc raan bï bɛ̈n. Pan ë den Acol, a William Patel. So, raan ë tɔ̈ piny, pan ë den ku lɛ̈k ku ye ka bï bɛ̈n, lakin acïn raan ë ba jɔ cɔɔl ku jäl ë ŋɛk bï bɛ̈n. Ë raan jam tënë, an ë cɔl Akuɔl Deŋ Abor, an ë Nyarweŋ. Ku të cïn ɛn thiaak thïn, an cï thiaak Awulian. Cï thiaak Payaak. So Payaak ë nɔm ageer. Awulian ëbën, ë ya ɣöl kek diɛ̈. So, na cï wok cɔɔl ke we Näär, Näär Acol. Col Nyandeŋ, ku lueel wo kɔɔr raan nyin Awulian. Ku cïn tiŋdït an cï bɛ̈n ke tiŋdït Awulian. Ke wut acie päl ë wei. So, yen ka cɔl en tɔ bɔ̈ në yemɛn. Ku cïn ye lueel nya ku toc. So, Acol acï man, acï thiaak. Ku wo cï kakɛ cuk ke luŋ, ku ben Acol acï be thiaak yemɛn, ku ben wo cɔɔl, so nya acie kë tök, ë kë kɔc muk thaa thok ben. So yïn cuku thiëëc yïn Acol Nyandeŋ, kë cï Nhialic cï jɔ tek yïn pial guɔ̈p. So këda ë miɛt piɔ̈u can buk ben Nhialic ben dhuɔl ɛɛc buk ben pol. So acïn këdït awën buk lueel, we paanden Acol, kë cï we wo yiën nyin. We cuk kek leec wo la puɔ̈th yum, aŋäth buk wo pol apiɛth, ku buk dhuk ke wo piɔl gup. We ca kek leec we kɔc cï ɛn yen nyin, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen we cuk ke leec we kɔc kuɔn cï jam, adhik acïn dït bï wo jam bɛ ɣet, ku dhaar acï thök, ruɛ̈i ruɛ̈i cï döŋ. Aye ruɛ̈i ruɛ̈i tök kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kedhie, ku anɛ̈ɛ̈tden Nyandeŋ dït ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, ku anɛ̈ɛ̈tden Riɛm Abiöör ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. So kakë ëbën acuk ke guɔ mat ë Näär. So akënë aye raan kën bɛ cɔɔl, ke wo cï thök. So ba lɛc ja gam aya. Ke ɣɛn ya. An cï piɔ̈u miɛt arëët, ku alec Nhialic. Can kë ya Nhialic leec, baby shower bɔ̈ kac thïn, ke ke mɛɛn bɔ̈ ye ka ye look, ku lɛ̈k Nhialic, ku jɔ dhil pial ë guɔ̈p. Lakin Acol riääk acï dhil apiɛth. Ee kënë aa lɛc nɔŋ Nhialic. So, yïn Acol, Nhialic kenë yïn. Tɛ̈n kë ye cɔl dhiëth acï piɔl arilic. So, ba bɛ̈n abɛ̈n, ke nya nyuc atïm kë bï yen, an, abä wun ku nyuɔɔth atïm bï yen kë bɛ̈n an. Lakin, Acol ya, an, ba lueel ke tiiŋ mäthdiɛ̈. Monyde, ë my best friend, pïïric. An, ba lueel ke my childhood friend. Wo ke mäth ke wo kɔɔr agut ëmɛn. So, raan ë cɔl Akec Lual, ku ye moc, an, ke an wudhïde. Tï, sorry, tï yen tïŋ, ke an wudhïde, thiëŋ de. Na wun ye moc, ke yen acï moc kɔn. So, kënë, ayan piɔ̈u miɛt arëët. Dɛ̈t aya, aguiɛɛr Nhialic ye looi acie ŋic. Ɣɔn, en thiɛɛk ɣɛɛr, bɛ̈i paandï, kakë awär, ke ŋoot ke ye shabab thiin koor acän moc ku nyaai cie riëëc. Na ɣɔn, cök acök, ke jɔ guɔ kac arëët abï aa raan ë kërɛɛcdït looi. So, awään ke ku ya kɔɔr yï biɔth cök. Amanë, woc wɔ nïm bɛ̈n kut tök ë man waake. An, biɔ̈ŋda ke, ku ke, ë wo nyaai ke ya bɛ̈n. So, akënë, aya yöök piɛth ye Nhialic looi. So, kënë, aya piɔ̈u miɛt, aya Nhialic leec. Ade kë tuɔl paan Akec Lual ke kë piɛth, ke ya number one raan piɔ̈u miɛt ë yen. So, kënë, alë bän Nhialic leec, aguiɛɛr piɔ̈u cï luɔ̈i keek. Ku cala, bï Nhialic bï käkken bï ke jal ya. Cï man cï ke gɔl, apiɛth, na cï Nhialic yiën mɛɛndu, aca mɛɛn rɔt kuany ë rinku. Rin ke mɛɛndu, ke yïn ë piɔ̈u miɛt, ku kuat ëbën ë piɔ̈u miɛt, ku ruai ë lääu. Man tɔ̈u wo ke woi paan ye Acol, wo lääu paan Acol. Acän wo lɔ, buk wek bï aa lɔ, ku luelku man Maläŋ, wo cï bï nïm ariɛɛr cɔl Acol. So kënë, aye wo piɔ̈u miɛt. Ayïn Acol ya, Nhialic kenë yïn. Acïn këdït ba bɛ lɛ̈k yïn, yïn cï dhil apiɛth. Nhialic kenë yïn, ku paandu baai. Jakï paandu cieŋ apiɛth, ku baai ëbën ë ya thiɛɛi, yen aye raan ŋoot bï bɛ̈n thïn. Läŋkï Nhialicdun, ku bï käkkun bï ke piath. Nhialic kenë week acïn dït bä la thïn. So, na la bɛ̈n, ke nya ke run An bï pan ë ɣɛn atɔ̈ kɔ̈k kɔ̈k. Man mama dï, ku bɔ̈ ke pan wɛi, nyan kënë baba dï. Yen ke bï wo bɛ̈n. Awok aŋiɛc raan tök cin, ku bɔ̈ku, ku ben nhial ku bɛ bɛ̈n tuɔ̈m nïm baai. Aa kënë, aa mit piɔ̈u. Jal abï Nhialic, bï käk aa keny luaal aa caal apiɛth ya, ku bï käk raan, bï raan cï bɛ̈n ëtënë cï rɔt gam, bï ke ya jɔ caal apiɛth. Nhialic kenë week acïn dït bän bɛ wek. Wek cä ke leec, diäär paan ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, jam piɛth ë wek jam, jam dɛn la tueŋ apiɛth. Raan dɛ̈ ba cɔɔl, ë Malɛn, Malɛn Abaŋ Akei, Amer tɔ̈, ë yïn lë ba cɔɔl, ka bɛ̈n jam. Rin ke Bɛ̈nydït, ɣɛn raan jam kënë cɔl Amer, Amer Duk. Ɣɛn aa nyɔ̈ɔ̈r Anyaŋ. So, acïn kë dït bï lueel thaar acï lɔ. Kääc ɛn kënë, an kääc ruɔ̈n Akei. Akei, aye cɔl Akeny Acol, Acol Atïŋ Kiir. So, woi mïth ke nyïïr abiaŋ ëbën, Panɛ̈r Akei, Abiɔŋ, Pathuyith, Paandeŋ Akɔɔr. So, yen ë Panɛ̈r Akei. So, acïn kë dït bï lueel Acol, acï Nhialic tëëc pial guɔ̈p, which is good. Ku ë pial, na cï raan bɛ̈n ë të cït ënë, ke raan kënë yic teek kɔc aa lɔ̈ŋ, lakin Acol acï bɛ̈n ke cie yic teek. So Acol, tiŋ mɛn malën, ke ku abï aa lɔ ya. So mïthku ëbën aba ke dhil ke dhil cie yic dït ya. So abï kɔc tënë rin ke wun kuɔ ke jɔl dhil dhil. Raan ba cɔɔl, ë ba lɔŋda, ye randa, ke ba lɔŋ Abuɔɔr. Yen cïn mïth akɛ̈k kën ake thiak thïn. So na de raan tök ba lɔŋ Abuɔɔr, ku le, ku bɛ̈n tueŋ, ke please da bɛ̈n. Because pan wën cï looi tënë kɔc bï looi all night, tɛ̈n ba, bï raan bï la baai, ke cï piɔl adhiau, acï piɔl de looi waste. So na de raan tök Abuɔɔr, please, ba tueŋ. Yen ke nhiëër nyuɔɔth kënë wek kɔc kuɔ. Acan bï kɔɔr kë jäl, ku ɣän wääc yiic, ke ke kënë riäk, ku bï rɔm looi, ee kë piɛth arëët. Akërɛɛc jɔl kë thïn, ee kë ba jäl gɔ̈ɔ̈r, anhiar ku ka kuɔ agɔl bɛ̈ɛ̈i, ku ka nhiar ku kuc dhëëŋ aa looi, ku tɔ̈ në dhëëŋ yic arëët. Wai diɛɛr kuɔ ayuk ke mai kɔ̈ɔ̈r, ku wai nïïm wään ë thaar. Ajäl ku ye ciɛ̈t kënë ku wɔ puɔ̈l kë cït kënë, bï piath kɛn wɔ, buk ya gɔl ke thɛɛi cï lɔ, ku buk thök ë bɛ̈n piny ke run, akɔɔr bä tïŋ wei diäär. Wɔ lɔ në Monday cï man, na lɔ ku Monday, kɔc juëc aa juëc looi looi, ku ka juëc kɔ̈k looi keek, ku ka jai kuc kë riɔ̈th, na cä Nhialic wei aa kuɔny ë dɔ̈ɔ̈r yic, akɔɔr bä Nhialic kuɔny. Ba këthiin, këthiin nhiaar ba tääu. Acol Mabiöör, cɔl Nhialic kenë yïn, mɛnhdiɛ̈. Nhialic ka kenë yïn. Na ca yic teer, ke lɛc ë tɔ̈ në yïn, yïn man ë lɔ tïc në wëi ëbɛ̈n. So, Nhialic ba luɔ̈th, Nhialic ba luɔ̈th, acï ke këc apiɛth, yïn ke lɔ bɛ̈n ë wälëc. Kë cï lueel raan ëbɛ̈n, cï paan cï lueel wäär, yen ke kë thiɛc cï cïn cï ke kïn bɛ̈n ë wälëc në man kɛ̈i. So, acïn të yïn kɔɔr wɔ kɔc kuɔth. Athiɛɛi ë tɔ̈ kën wɔ ku wɔ ye diäär, en ke cïn yï wɔ jam kënë. Wɔ ka cam ke thɛ̈r ëmɛn. Na ka juëc yuk ke looi yï kɔn ke ca wɛ̈ɛ̈t cï wɔ ke kɛ̈ɛ̈r ëtënë, ee këpiɛth. Bäk mɛɛn ku waan, bäk ka juëc ku waan, bäk bɛ̈n ke cie bï cɔɔl ëmɛɛn. Bäk ŋɔ̈ɔ̈th wɔ cïn daai bäk wei diäär. Apiɛth yak wɔ cɔɔl ëmɛn, ku jɔl abäk ke jiɛɛm wɔ. Bäk bï jam yak rëër piny, ye jääda, ya bɛ kër diɛɛr. Ka ye diɛɛr kuc keek bäk kɔc kuɔn bɛ bɛ̈n. Caar ku cï man wën yen wɔ ɣɔ̈l thiëëk wɔ ë röt jɔl ëbɛ̈n ku buku. Ya kɔc yïn kɔc kɔc cɔɔl piɛth bɛ rëër piny wedhie. Kɔc aa yïn wën tënë nhiaar kɔc tïŋ. So, we cä ke leec acïn jam dït abɛ mai thïn. Ku Nhialic kën wɔ wedhie, Nhialic ë wɔ cä dɛ̈k piny riɛɛr. We cä leec, thank you. Piny acï cuɔl, ku acï lueel ë kɔc bï jäl, so kë buk looi ëmɛn, kek akɔɔr bï temic. So, kek na buk adï, ku buk kënë gam, ku buk bɛ̈n temic. Ku lɛ̈k nyan Apiu ke bɛ̈nyden de baai. Ë loi Juël Mathɔn ë kë kony baai. Mɛnh nyan Juël Mathɔn ë ya thɔn ëbɛ̈n. Ë loi Juël Mathɔn ë kë kony baai. Ë baai tui ku paan Bor ë jɔl atɔ̈ ke wek cuɔl Juël yɔ̈ɔ̈k thïn wek cuk leec. Wek kɔc ber wën ë kööl anyway. An cie raan jam, an këdiɛ̈ bɛ̈n ë raan, ka tak raan, wa raan bɛ̈n raan. So, cak leec bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Yïn Acol, yïn rin ke moodiɛ̈ man ë dhïth ɛn. So, Nhialic cï ka dhuɔl leec, tiŋ cïn yic tɛ̈, në thaa kënë, ku cï mɛnh cï bɛ̈n piny nɔm pial guɔ̈p, so, aa leec, Nhialic abuk dhuɔl leec wedhie. So, thank you. Come in our land, motherland, girl. Okay. Wek cak leec. Bye. Malec. An cɔl Amer, Amer Akec, Akec Kuai, Juet. Wan cï dhiac Juet, ë Jaŋdït, wan aa yïn jɔ. An aa Jaŋdït. Diäär moc cï ka ciu ciëën tɛ̈n. An cï la dhiɔp. So, nyan Adhiɔp, ca bï ye diäär moc. Raan ba cɔl man cï döŋ two more people. Ee nyin nyïïr thɔn Adhiɔp. Nyan Pathuyith. biɔɔk en ka jam thïn. Lakin piny acï ya wɔ ku ëdï ca them ba dɛm tum ba tääu, because So, wek cak lec wek wä cï bɛ̈n tonight, ë baby shower Acol Riak. Yen mama Laŋ tɔ̈ wook. Acïn kë dït bï lueel Acol, alë bï ya lɔ mabruk cï Nhialic cï tɛɛk apiɛth. Ku cuku bɛ yök ëköölë, jam ë kɔc man cï tɔ̈ wïc for a while. So, kë ba kɔn lueel jam atem ëkɔ̈u, nyin jam ɛn thïn, can ba luɔi, na rɔt tɔ̈ wek a jam nyin mïth ka jɔk yiic. Cï alë bï raan nɔm la lueel ŋen a kuany ɛn la jam thïn ku nyïïr atɔ̈ wek këdï, ë nɔm ɛn. Na ye dhïn cïn wɔ dhiëëth ke wɔ ya dhiɔp ke Lual akɔ̈u ku Alaŋ akɔ̈u. Alaŋ yen adï. So, köölë kërë paan ë Lual, ke yɛn alë ba kööl thïn ku ba guur ëköölë. So, na cä nyïïr rëër piny, ë ke këdï. So, yïn mama Laŋ, yïn cï Nhialic ke tek yic apiɛth. Ku baby shower duɔ̈ cï looi ëkööl, kɔc bɛ̈n ë ɣɔ̈l yic, ai blessing ë tɔ̈ wɔ ke wɔ ya dhiɔp. Nyïïr ka dhiɔp cï bɛ̈n, ee këda bï kënë we cak leec, kamaan kuɔn cï bɛ̈n baŋ ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈th, ke we pan ŋɛ̈t daŋ the other side adï, we cak keek leec. Ku jɔl a ruëëc kɔŋ, ku mɛ̈th kɔŋ, cän cäk bɛ̈n ëköölë. So acïn kë dït bï ku ya lueel, ee dï ca ket, but DJ ya lueel deŋ racist, ku cïn dïn töŋ a juɔ̈ŋ ca piŋ ë të wën. Ku ee kënë acï bï dhiɛl lɔŋ ë käkï. So, aye ba lueel, Mayɔm dï cɛŋ piny riëëu, Ruac, Johnny Piɛw Bul. So yïn Acol. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Sesa ku ba bɛ jam ë tënë cï wïn kɔc dɔm. Ë raan jam ku kan cɔl Aluel Bɛ̈ɛ̈i Deŋ, ku kɔn ŋö rɔt ë dɔm. Kɔn jam man kun Deŋ Juac. Röördï. Ya, cɔl acïn këdït bï lɛ̈k yïn, athiɛɛi, mabruk, Nhialic kenë yïn, cän ca ye thëë pial guɔ̈p. Ɛn, ba bɛ jam, but ya, cïn lui yen, dhiɛm wek ya liu, wär akuɔc jɔt, an cie raan jam, raan kän ëbɛ̈n. So, yen wek cak muɔ̈th ëbɛ̈n, Nhialic kenë week. Ade, ë nyin ë maath. Rin ke Bɛ̈nydït, we cak ke ŋuɔ̈th wek kɔc ë kueer. Ë raan kääc tënë, an jɔl Adual, Adual wun ë pïïr an kɔc kɔ̈k an pan. Na ca jɔ bɛ jäl, ka cï thiaak dhiɔp. Ka kɔc, paan Alap, paan Awai. Acol Riäk, yïn nyan kä, yïn nyan wun Arɛɛr Rɔ̈k. Ku ɛn nyan wun Arɛɛr Rɔ̈k aya. So, ee miɛt piɔ̈u, buk bɛ̈n kɔc ëkööl wën yï, kë cï tëë apiɛth. So, wek aman an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, kɔc cïn dït bän ɣet thïn. Kë ba lueel tën acie këdït. Kë ya lueel ka cie këdït, acï lɔ̈ŋ looi wën adäk acï guɔ jam dït. Ke yen, anɔŋ kɔc sport en kɔɔr ba ke lueel. Kïn bɛ̈n ëtɛ̈n, wala bï kɔc jam në nyuŋ cï ke bɛ̈n. Raan tueŋ, ë man Deŋ Gɔc, akën bɛ̈n, alɔŋ riäŋ cï yök. Raan de rou, Marɛɛn Ajak, Athon Nyok, ade riäŋ cï yök wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i ke kërɛw aa yïn jam. Raan ë diäk, man Duɔ̈ɔ̈t Wac, ë kë cï Apajɔk pën, ë cï pën ë riääk ëyadäŋ. So, keek aa jam, wo tɔ̈u në week, ku kë cï wo pën akan. Agut cï man ë bï wo, ee Nyiriɛk. Riäŋ cï Adeŋ yök, ku yök Apajɔk, ë mɛn nyan dït, ë mɛn nyan baai. So, ajɔku guum acan kën acïn ye bɛ looi aa käk paan kawaja. We mïth akäkkuɔ, bäk lom ke kɔckë, Adeŋ Gäräŋ, Apajɔŋ Gɛ̈ɛ̈u, Athon Nyok, ke kɔckë, acie kënë ke pën. Yen ee kë yen dut ke ɛn ba bɛ lueel, we cak leec, Nhialic ago lɛɛr apuɔth dhɔl wedhie, wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, man Maläŋ, Nhialic kenë yïn. Kɔc kɔ̈k duɔ̈n cɔl Maläŋ aril yic, aril yic wën thɛɛr. Ku kë cï looi riɛl yic de ka yen acïn këdäŋ daar ke bï cam. Yïn Maläŋ de, Nhialic kenë yïn, rin ke Maläŋ acä ke dun nïm. So, yïn cï luɔi looi, Lɛŋ Gäräŋ, kɔn Gäräŋ aa le, ke tïŋ kɔc cïn kɔc wɔ nïm. Nhialic kenë yïn, ku ye mɔny apiöl, ku yïn la nin ë dɔ̈ɔ̈r apiöl, ë raan piɔl guɔ̈p ëbën apiɛth. So, wën ye nyan apiöl, ke ka bï ŋɔ̈ɔ̈r, cïn apiöl de kë rin ye yök. So, akënë, Nhialic kenë yïn, cï kërë mɛɛn ku ye ca looi në piɔ̈ndu ëbën, yïn akutdu. So, malec, arin bɔ̈ ba cɔl amɔ̈ɔ̈r. So, Nhialic ke we nyïïr, wedhie, man kɔn ale, man Gäräŋ Wac, Nhialic kenë week, acïn këdït ba bɛ lueel. Ku kamaan kuɔ, we cak welcome, we cï welcome, Nhialic ke week. Këthiin ban ajɔ riɔu man, akɔɔr man Maläŋ, abï diɛɛr ke marke, both side. De din bï tääu, abï diɛɛr ke marke, ke marke, ku marke ɛn ke kakei. Wo bï diɛɛr ëtënë, buk piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku buk ruai, ku Maläŋ ayök ke piɔl guɔ̈c man tɔ̈ Maläŋ wek. Maläŋ na cak wɛ̈ɛ̈t, anyök wun. So, jakë dït ke amïth cä. Wek kɔc cï bɛ̈n ëköölë, so duɔ̈kkë buk gäi ku luɛlkë le yöŋ cïn wɔ röt aa miɔɔc. Wɔ kɔn rilic, wɔ lɛn, ana kën wɔ ca ye nyin nhiaar, wɔ cïn ë buk rin piny. Acä raan ë cɔl Acol, acïn wɔ dɔc rïïr, ku athiɛk jal ë tɔŋ wɔɔk. Wɔ nɔŋ dundan ë culture ŋiɛc wedhie, atɔ̈ on YouTube, wɔ nɔŋ wɛ̈t ke construction, ku nyadhiŋ ke lɔ̈ɔ̈r. Ku group ë ɣɔn gɔl wɔ ke nyin, Acol Riak, one of the founders, ë ɣɔn looi wɔ ke group. So din acï play në dinde. Ku kul ë kul important tɔŋ en. So en ka en piath acän. Agɔt en cïn kënë ago play, we baai. Acän ka piath yen ë ke looi community de. Adï bï ke ya nyuɔ̈th kɔc, të cïn nyin raan cïn bɛ̈n. So en ka cän wɔ bɛ̈n on behalf of nyadhiŋ ke lɔ̈ɔ̈r ku jɔl a wɛ̈t ke construction. Na cä wɔ ca ba tïŋ wɔ, ku wɔ kën ba active ke wɛ̈t coronavirus. But Acol Riak, culture acï dɔc muny kën wɔɔk, en ka cïn cak ke din nya cak piŋ, acï kɔc bï ye cak these days, you know. So, yïn Acol Riak, we are very happy, we are so proud of you, you made it this far. Ku na tïŋ ku raan cïn Acol, kë cï bɛ̈n të cïn tënë, ka yen wɔɔk piɔ̈ɔ̈th miɛt, we are proud, ku ayuk yïn mïth bï wɔ cök, bï wɔ nyiɛɛi kuany cök. So, congratulations, Acol, ku Nhialic abï thiëëc, ku Nhialic abï paandu abï cɔk piny, ku yïn yïn bï tɔ̈ ke rëër, ku abï thiëëc mïth kɔ̈k bäk ba dhil miäk. So we are very proud of you, bɛ̈n yïn ca jäl wɔ yic, you are still there, diɛt kɔc bɛ̈n wɔ ke lɔ̈k aa remember. So malaba yen dhaman because we are very important people. So malaba ca jam këthiin, and thank you, malaba. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen këriëëc ëbɛ̈n ka cï Maggie acï lueel, aca guɔ tïŋ arëët. Actually, she's one of the important people to us, wɔ in the Nyadhiŋ. And alɛ̈kë adë, raan ëbɛ̈n anɔŋ voice, but anɔŋ raan döŋ kɔ̈k guɔ. Ca tïŋ ë lëlë, dhil nyïïr ke Queensland. Kë lɔ riɛm ë kë ya kë tïŋ ya. Kë ne wek atïŋ an kan, but it's because it's a real song, legit. But yeah, Acol, we're just so proud of you, and you know, Nhialic abï thiaak, bï a bɛ̈n bei cök lɔ cök. Amen. Nothing hard, you know. May God bless you, and thank you guys. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Nɔŋ kë diɛɛn ka wär yɛn, ku bï jɔ këdäŋ looi. Diäär kɔ̈, miɛt piɔ̈u, kë tueŋ, maläŋ thii kën, kë looi wok këde, maläŋ Acol awën. Wɔ de maläŋ tök në wek. Maläŋ Deŋ Gäräŋ en ë wɛi maläŋ thïn. Naŋ kë wën ë man nya, man nya. So wɔ nɔŋ party. Party. Wok acï ke nɔm wut Juëc. Aman nya ka cï tääu tëde man nya. Kënë acuk jɔ looi party dït arëët paan cɔl Tumba. Ye wɛl kuru. Ɣɔn ë wɛ̈t group, aŋic kɔc juëc, anɔŋ ka juëc ke looi thïn. Mïth akäckuɔ, ë kööl ë diäär, agut cï nyan thiin kënë thiaak, ku nyan cï thiaak, ku tiŋdï cï jɔk, ku ŋa, wek cɔl ke mïth akäckuɔ, ë kööl ë miɛt ë piɔ̈u, ye ke kööl ë nɔm jɔ maar, në rɔu dït cïn yï rɔ̈ɔ̈k. So, wek cak cɔɔl, wek cuk cɔɔl. Man kɔn aa leer, ku ɣɛn, ku diäk aa dhiɔɔk ëbɛ̈n, akɔɔr week. Ë biɔl ë diäär në thoŋ ë Muɔnyjäŋ, ë biɔl ë diäär, ka cuk jɔ wur lɔr kawaja bï wo jɔ dhöl, bï wo jɔ diɛɛr party, biɔl ka yen rɔ̈u ɣɔn, wo cï bï bɛ guur, wo bï jɔ diɛɛr, wo bï jɔ rɔ̈u wur. So mïth akäckuɔ we cak lɔ̈ŋ, raan wek kɔɔr keek, ee diɔ̈ɔ̈r ëbën, ee date 4, pen ë 12. Acïn dɛ, we cuk acɔɔl rin ke Bɛ̈nydït. So, man Garaŋ. Malec, acïn bä bɛ̈n. So, man Garaŋ ëmën tɔ̈ wën, ee tiŋ wään Math. Ku yen, min bï yen Africa ke kɔc bɔ̈ welcome baai tën. So yen, tën kɔc ke bɔ̈ yen, aya ke welcome. Ku ye guɔ, aya welcome, ke man Garaŋ. Garaŋ Wac, Wac Garaŋ Col. Ke tiŋ Adhiɔ̈k, papa Palual. Ku yen, an kɔc kɔ̈k, aŋɔŋ dït man baba, ee nyan pan Mac. Man yen. So, an Adhiɔ̈k bï man daɛn. Ku tiŋ baba, ben Adhiɔ̈k ɛn. Ku yɛn ke ye kën. So you are welcome, tiŋ wään Math. Ë Australia, ku ba jam wɔ nïm, ke ye tiŋ kuat. Bye, cä. Ya, ya, piny man. Wek ca muɔ̈th dhie wek kɔc cï kueen ɣɔn, ku jɔ ya kamaan kɔ̈k, naar kɔ̈k, ku kɔc ruaai wook, ku jɔ ya jiɛɛr ɛn kɔ̈k. Wek cuk ke muɔ̈th arëët. Ɛn acï piɔ̈u miɛt ke ya, amërin yï kɔn luel ɛn awei, raan dɛ̈ dun awei. Ɛn acɔl Yär Col Ajiëth, an ayï ɣɔn ba wïïr. Ɛn nyan Pakɔ̈u. Ɛn nyan An jɔ tïc, kaŋ dhie aa thök, ku kaŋ aa thök ke piɛth. Cï riääk acï ku dɔm cin guɔ bën, ke wo ye wut Adhiɔ̈ɔ̈k, ku agut thaa bï wo bɛ röm piny kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r yan, wo mit piɔ̈ɔ̈th gɔl ë kööl ala ku tueŋ, man ë thaar yen ë le yen të dɔm wɔɔk, ke wo mit piɔ̈ɔ̈th yen. Aguku ya loor, ku loorku thaa thok ëbën, deŋ en këdɛn lon loor. Yen acɔl riääk, wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët mɛnhdi. Nhialic kënë yïn, dɔm piɔ̈ɔ̈thdan cï Nhialic piŋ ku tek yic, ke yï kën ë thaar ë dëër, ku wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum arëët. Abï Nhialic abï ŋɔ̈ɔ̈k wei ku yic, ku abï ka ku bën, aba ke ka looi. Ku yïn bï guɔ aa pian ya, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ba jam ë wɛ̈t, ma ka ye lɔ, a jam ë wɛ̈t ëtë. Acï kamaan kɔ̈k aca ke leec ku jɔ ya nyïïr ke kau raan kedhie, aca ke muɔ̈th ëbën. Ku jɔ ya kamaan kɔ̈k, raan cï man Biöör Malek, man kɔn a leec de, we ca ke leec arëët. Ku jɔ ya man Malaŋ, man Malaŋ aŋoot akën kɔn ke tɛ̈ɛ̈n ë wei. Akɔɔr buk ya guiir ënë, ke ka cï yen. Ye, alɛɛc ɛn adhuɔ̈k wek, wek kɔc cï guiir ɣɔ̈lë. Acie ka juëc ke bä ke cath, because thaada cï lɔ. Ɛn acï paan ë dhiëëth ya thïn aca lueel, but akën të ye kääc an thïn tën akën lueel. Hallelujah. Ɛn acï jɔ kɔ̈u adï, an aa rɛɛt paan ë waŋ le ku rɛɛt kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Arëp adiööny jɔl a wëër paan ë wëny. Ɛn acï thiaak Adhiɔ̈ɔ̈k ka kɔc Palual. Paan ë Deŋ. Ɛn acï cïn ë thiaak thïn. Ɛn man Gërëŋ Wac Gërëŋ Col dït piny, thiëër raan ë jiëër. Jɔ ke ɣaac rin dït adhiɔ̈k ku ba jɔ ben wëric. Ɛn acï nyin yen cï bɛ döŋ ɛn wei. But ɛn a jɔ rɔt yɔu, because acï lëu ba dhuk baai ke akën jam. Man nya acie jam, ɣɔn ye man wä acie jam. Ë kä kek aa tɔ̈, acï raan ë la luel ye man wä dï, në kuat ë ke akääc ënë ɛn man akei. Ku na kuɔ ke ŋa ya rɔt tääu piny. Na ye baŋ wën ë kën jam, but ɛn abuk rɛɛc bɛ caar, ë cɔl riääk aca lec ɛn wei. Wo cï rëër arëët, wo në yen. Ku rëëc cï yen rëëc paanden, ku cï jɔ bï bɛ rëëc kën wook. Wërëŋ ë ba caar tën acie wërëŋ ë kedhie ke bak caar, wërëŋ ë wërëŋ diöör ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, adëŋ kë cï 1000. Ë wërëŋ diöör ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku jɔ ya wërëŋ ë wërëŋ ë cak bɛ̈ɛ̈i, acï wërëŋ man rɛɛŋ Ajak ë cak bɛ̈ɛ̈i. Ku jɔ ya wërëŋ ë man, wërëŋ ë man duööt ë wac. Ku jɔ ya wërëŋ ë man nyanden Atimidi. Aca ke bɛ̈i, but ë kɔc kï acï ke lɛɛc en, acï ke bɛ̈i man duööt acï ke rɛ̈ɛ̈r. Ku jɔ ya man nyanden abɔ̈ tït luɔi ku ya bï wun nyanden. Ku jɔ ya man rɛɛr acï ke rɛ̈ɛ̈r. Ke kakë, ke ɣak ë bä bɛ̈n ŋoot ke caal keek, ku wek cak ë leec. Man de kuɔc acï döŋ rɛɛc ë adäŋ. Man de Makuac ya, man de Madhuɔn. Abuk Manyɔk Majök. Akën mɛn, ku kë cï yen jam, en mɛn bï kuɔth yen abï bɛ̈n tëde luɔi, ke cï dhaar. Ku jɔ bï bɛ̈n, bï bɛ̈n ke bɔ̈ ɣɔ̈l yic, ka cï a tïŋ le. Ku yen piɔ̈n de tök kën wok ɣɔ̈l yic, ku wek cak lɛc wek kɔc cï kuc, ku cak wok luɔi piɔ̈ɔ̈c ë koor. Kënë de koor kɔc buk thɛm buk lɔ wodhie, bï kuɔth ë party kï tïŋ, buk lɔ ɣɔ̈l yic, piɔ̈n ë cɔl Tumba. Bï wo lɔ wodhie, acïn kë bï wa wodhie, because ë party ënɔn bï ke lɔ thïn, acïn kë dït bï lɔ lueel thïn. Ku jɔ ya baby shower kueer bï kuöc. Wek ye ke luɔi invite ke wo nyïïr bä kɔ̈u wodhie, ku ke ye piaau, acan bï kuur bï ya kuur nyïïr thiëëk. Wek ye ke luɔi welcome wodhie, acïn raan kɔɔr ku bï döŋ, ku ka cïn raan luel ku ke jur, ë raan kënë akɔɔr ku bï bɛ̈n. Wɔ de diäär dït kɔn kïn bɛ̈n diäär moc guɔ, ku ka acie dhaaden ë kën, ku ke piath buk ke lueel. Ke kek aa märken ake. Wɔ de man awun ë Deŋ Gɛrɛŋ, man Aleer. Man awun ë Gɛrɛŋ Aleer akën bɛ̈n, ku ke ye man ake, acï lëu bï bɛ̈n ëtën. Ku jɔ ya man Aleer Deŋ Gɛrɛŋ, acï lëu bï bɛ̈n ëtën. But ë piath buk ke lueel ë wo ë diäär moc ke, ke wo kääc ëtënë, ke ka cie support bï ya nyïïr ke luel keek, ë piath bï ya wo luel keek, cï man cï wo bɛ̈n, ku wo cï ku bï. But muthuɔɔr ya bï, atɔ̈ kenë nyïïr, ë kënë nyïïr, ku ke jɔ piath bï diäär ke baai, bï ke bï yen muthuɔɔr ya. Anyway, ca lec ka ril acɔl riaar, because yen raan ku cï ben dhil, or yen ku cï ben dhil, cï man cï bɛ̈n ku dɛŋ piɔ̈u, adɛŋ piɔ̈u ciɛɛŋ anyway. Na cï ku yen ë piɔ̈u la wodhie, ke ka bï mat kenë wok athɛɛr, ku bï mat kenë yï bɛ̈ɛ̈ikë, ku ka cïn bɛ tueec. Kën aye ŋuɔ̈th cuk welcome, ka keny Deŋ dït, or paan ë wɛ̈ɛ̈r nyɔk, yïn acɔl riaar, ku ye man malam, ku jɔ ya diäär dhil kuɔ, diäär dhil kuɔ aa cï ke wo luɔi bless ke wo ye paan Adhiɔ̈ɔ̈k. Aka bï run tök ke diäär, ke ka kuany ke cök alë, kën ë blessing dït dak wo ye diäär Adhiɔ̈ɔ̈k mande, wo mit buk ye run. Kën aya wä leec, ku ɛn acï bï ye tëmec, amï gɔɔc, ku makarpon ba yen man kan a leer de. Thank you, buk wedhie. Raan buk cɔɔl tënë raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, raan bï lɔ̈ŋ bï guur, akuɔ ba cï. Lɛc Nhialic Abraham, Isak, ku Jacob, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho de thɛɛr, cak yiën wɔ, cïn kë wɔ ŋɔ̈ɔ̈r, në ɣän ke jɔt yïn ke wɔ thïn, piny de adït Yecu Kërtho, ba wɔ bɛ̈n maan nïïm. Aa lɛc nɔŋ yïn Nhialic, tëde yeku yiën yïn, ke kë jɔl luɔ̈i wɔ ke buk yï leec Yecu Kërtho. Ku jɔ leec Bɛ̈nydït në Sunday rɔwundu, kööl riɛm abï mac atëlic, ku pial ë guöm, ku ba wɔ bɛ bɛ̈n maan nïïm në kööl na thiɛɛkde Yecu Kërtho, wa leec wɔ yïn. Yïn ë kɔc ëbɛ̈n kedhie cï röt gam, yïn keek athiɛɛi, ku yïn keek ayiɛɛr, bï kek käkken aa looi Nhialic. Ŋäär ke cök dhöl në ɣän ke jiëën kek thïn kedhie, bïk lɔ pial ë guöm, buk pɔ̈k apiɛth, ku mɛ̈ɛ̈t mɛ̈ɛ̈t wo wɔ nïïm apiɛth. Alɛɛc cä nïn kën wun Yecu Kërtho. Ka juëc ke piny nɔm atɔ̈u, yïn aŋic keek. Na kuɛɛn ke ka cäk ë nɔm, ka ŋic keek Nhialic. Kɔc tuaany kedhie, dɔc keek, cɔk piɔ̈ɔ̈th. Raan de këdɛn dhal en, ee yïn ka yeku thiëëc. Yïn ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic cɔk wɔ ril, thiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiëër de Nhialic, man ë Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ ke thiëëc. Amen. Awunde, ca dhiëth ke piɛl guɔ̈p. Tik ë bɛ̈n ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin jë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc Malith nyan Panyaŋ, yïn ye dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan Awunde, ca dhiëth ke piɛl guɔ̈p. Tik ë bɛ̈n ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin jë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu.